Nah, era baru Pindar akan segera hadir. Topik ini juga relate buat teman-teman tahu trennya. Topik ini akan ngebahas tentang era baru Pindar, terintegrasi SLIK atau SLIK. Penasaran? Let's go kita tonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Terima kasih para audiens, para sobat Pindar yang masih stay tune, kepada masyarakat sekalian yang mengikuti live streamingnya AFPI, live streaming edukasi dan literasi Pindar 25 jam non-stop, sehari semalam penuh inspirasi edukasi dan literasi. Masih bersama saya, Kawaki Tito, selaku Direktur IT dan FDC AFPI, yang kali ini saya akan memandu jalannya talk show ini bersama bapak-bapak luar biasa narasumber kita pada kesempatan kali ini. Namun kali ini kita akan membahas berkaitan dengan era baru Pindar terintegrasi di SLIK. Di sesi sebelumnya kita sudah memberikan pandangan ya, Pindar itu seperti apa dan bagaimana pengawasannya, peran OJK dan lain sebagainya. Nah kali ini Pindar ini sudah terintegrasi dengan SLIK ya, Sobat Pindar. Nah mungkin sebelum kita mulai obrolan dengan narasumber yang luar biasa, izinkan saya berikan gambaran dan informasi kepada audiens sekalian, Sobat Pindar sekalian, bahwa mulai tahun ini ya, di 2025, Juli 2025, industri Pindar telah ditetapkan menjadi pelapor, dengan kata lain sudah terintegrasi dengan SLIK. SLIK itu apa? Sistem Layanan Informasi Keuangan. Nanti kita akan ulas, nanti kita akan bahas bersama para narasumber kita yang luar biasa. Tapi singkatnya adalah SLIK ini adalah sistem penyimpanan nasional yang dikelola oleh OJK yang mencatat seluruh riwayat kredit dari masyarakat yang terlibat di lembaga jasa keuangan gitu ya. Nanti kita akan ulas lebih dalam. Nah di sesi ini kita tentu saja bertujuan untuk memahami fungsi dari SLIK gitu ya, dan integrasi Pindar ini ke SLIK ini pentingnya seperti apa, memastikan ekosistem pendanaan juga transparan, akuntabel dan aman untuk sobat Pindar sekalian. Nah langsung saja sudah hadir di studio bersama kita, nih narasumber yang luar biasa. Yang pertama Pak Megat Nagainaka selaku pengawas fintech OJK ya. Selamat datang Pak Megat. Terima Apa kabar, Pak? kasih Pak Kibi. Kabar saya baik Pak Kibi. Halo Sobat Pindar. Ya, terima kasih Pak Megat. Kemudian yang berikutnya tidak kalah pentingnya Bapak Tanglan Saputra Hadi. Beliau ini adalah Ketua Umum Asosiasi Perusahaan Pengelola Informasi Kredit. Nah, sekaligus Presiden Direktur dari Pevindo Biro Kredit. Nanti kita mungkin sedikit jelaskan juga gitu LPIP itu apa gitu ya kepada para sobat Pindar sekalian. Malam Pak, apa kabar Pak? Selamat malam. Manggilnya apa nih, Pak Kibi, Mas Kibi atau Bro Kibi nih? Apa aja Pak? Kibi boleh Mas Kibi. Mas Kibi dan sahabat Pindar semua. Ya, terima kasih. Ya, ini mungkin kita langsung masuk ke sesi gitu ya. Tadi saya sudah ulas sedikit berkaitan dengan SLIK. Nah, mungkin masyarakat perlu tahu ya, Sobat Pindar perlu tahu. Selama ini familiar dengan BI checking gitu ya. Nah, kemudian berganti SLIK yang dikelola oleh OJK. Pak Megat, silakan Pak. Mungkin bisa dijelaskan kepada Sobat Pindar gitu, audiens sekalian, SLIK itu apa dan fungsinya itu seperti apa? Ini refreshment mungkin Oke. Sobat Pindar. Terima kasih Pak Kibi. Jadi memang mungkin masyarakat mengenalnya dulu dengan istilah BI checking. Kenapa? Karena pada saat itu yang mengelola sistem itu ialah di Bank Indonesia, di mana data kredit itu dikelola oleh Bank Indonesia. Namun setelah adanya OJK, sistem tersebut tidak lagi dikelola oleh Bank Indonesia, melainkan dikelola oleh OJK. Dan namanya pun berganti. Dulunya BI checking, sekarang menjadi SLIK. Sistem Layanan Informasi Keuangan. Fungsinya sama, ialah sistem yang merecord data kredit dari individu maupun dari institusi, itu tercatat di OJK dan dikelola gitu ya. Jadi
semua orang yang membutuhkan itu bisa mengakses ke sana. Hmm. Jadi apabila Bapak Ibu pengen mengakses, bisa mengajukan ke OJK dan itu semuanya gratis, Pak. Ya, ya. Tidak ada biaya apapun, bisa meminta ataupun kalau lembaga jasa keuangan, bank, lain-lain mau meminta juga kami berikan akses. Jadi itu bersifat dalam rangka fungsi OJK untuk mendukung literasi dan mendukung keterbukaan informasi terhadap masyarakat dan lembaga jasa keuangan. Ya, ya. Terima kasih Pak Megat. Jadi sudah berganti ya, Sobat Pindar sekalian. Pak Megat barusan menjelaskan dulu namanya BI Checking, kemudian sekarang berganti menjadi Slick dan dikelola oleh dikelola OJK dan tentu saja semua catatan riwayat kredit yang yang terjadi di lembaga jasa keuangan ya itu dilaporkan ke Slick sebagian besar seperti bank, multi finance itu dilaporkan ke Slick. Nah, di tahun ini gitu ya, ini yang menjadi topik kita di sesi ini adalah Pindar ini sudah menjadi pelapor Slick gitu. Jadi Pindar ini setara dengan lembaga jasa keuangan lainnya seperti bank dan multi finance gitu ya dalam hal melaporkan riwayat kredit kepada para borrowersnya gitu ya. Nah, ini juga menjadi penting Pak Megat, Pak Tan, sebelumnya di sesi lain kita membahas Pindar ini seperti apa gitu ya dan di mata masyarakat Pindar itu sudah seperti apa dan rasanya ini karena Pindar sudah ditetapkan menjadi pelapor Slick ini sudah setara gitu. Jadi tidak bisa dipandang sebelah mata lagi karena Pindar ini pengawasannya jelas, regulasinya jelas, diawasi ketat oleh OJK regulasi dan ditambah sekarang sudah menjadi pelapor di Slick. Kemudian mungkin sebelum pertanyaan berikutnya ya berkaitan dengan Pindar ini menjadi pelapor di Slick ke Pak Tan dulu nih gitu ya Pak Tan. Jadi Pak Tan ini adalah Ketua Umum Asosiasi Pengelola Informasi Kredit gitu ya yang selama ini mungkin Sobat Pindar masyarakat umum mengetahui berkaitan dengan Biro Kredit atau LPIP gitu ya. Nah mungkin sebagai refreshment Pak Tan bisa kita sampaikan ke Sobat Pindar dan kepada audiens sekalian. LPIP itu apa dan perannya saat ini produknya apa, kemudian tentu saja nanti berkaitan dengan Pindar ini yang terintegrasi dengan Slick. Silakan Pak Tan. LPIP itu singkatan dari Lembaga Pengelola Informasi Perkreditan atau di Indonesia lebih terkenal disebutnya Biro Kredit. Biro Kredit. Anggota dari Asosiasi Pengelola Informasi Kredit di Indonesia hanya 3, Pak. Ya. Jadi Pevindo Biro Kredit, ya. PT Slick, dan satu lagi adalah Kredit Biro Indonesia atau CBI. Ya. Jadi ini aja ketiga biro kredit yang ada di Indonesia. Nah, fungsi LPIP itu apa sih? Mungkin kalau saya jelaskan dengan bahasa yang umum, sebenarnya mitra. Salah satu mitra dari OJK, mitra juga dari lembaga jasa keuangan. Ya. Kita mengelola informasi kredit, baik itu dari Slick maupun data-data alternatif yang kami kumpulkan, yang kami kelola untuk memberikan nilai tambah bagi lembaga jasa keuangan. Khususnya produk utamanya biasanya itu namanya memberikan credit scoring. Credit scoring. Betul, tapi credit scoring ini tentunya bersifat one fits all. Nah, pengembangannya seperti apa? Nah, mungkin di awal berdirinya Biro Kredit mungkin produk mungkin nggak terlalu banyak, hanya lebih bersifat credit scoring, tapi sekarang sudah banyak inovasi-inovasi yang dilakukan seperti credit scoring yang tersegmen. Dan membantu alert juga untuk para LJK untuk memonitor portofolionya mereka. Jadi sudah banyak sekali inovasi-inovasi yang dikembangkan. Khususnya selain dari data Slick, kami tambahkan dari data alternatif. Jadi tujuannya apa? Supaya adanya 360 view atau visibility bagi LJK. Karena nggak dilihat dari informasi kredit juga. Kadang-kadang kita masih lihat dari sisi lain juga behaviornya dari si pengaju atau calon debitur. Ya, oke. Terima kasih Pak Tan. Ini rasanya informasi yang sangat berguna gitu ya buat masyarakat luas berkaitan dengan tadi beberapa kata kunci yang disebutkan oleh Pak Tan, pengelola informasi kredit.
gitu ya, riwayat kredit, dan yang juga menjadi mitra, artinya punya kewenangan untuk mengelola data dari Slick, kurang lebih seperti itu ya Pak ya. Nah, ini berkaitan juga, Pindar saat ini sudah menjadi pelapor ke Slick. Cuman untuk menuju ke sana dan diskusi yang ke arah sana nanti saya akan tanyakan ke Pak Tan, tapi sebelumnya ke Pak Megat dulu ya. Pak Megat ini berkaitan dengan Pindar sudah ditetapkan menjadi pelapor di Slick dan menjadi pelapor di Slick. Nah ini sebelum saya melanjutkan ke diskusi itu, perlu diketahui juga oleh sahabat Pindar gitu ya, ketika teman-teman memiliki kartu kredit, punya pinjaman untuk kredit kendaraan bermotor atau bahkan KPR, itu semua historinya tercatat gitu ya di Slick gitu ya. Nah, itu bisa dibilang namanya adalah credit report gitu yang saat ini disimpan oleh Slick. Nah, tadi Pak Tan menyebutkan adanya credit score, salah satu produknya. Nah, di credit score itu nanti juga berkaitan juga nih, ditambah adanya informasi dari Pindar gitu ya. Itu menjadi kunci berkaitan dengan credit score yang melekat kepada pribadi masing-masing gitu ya. Nah, nanti kita akan bahas ke sana. Mungkin sebelumnya pertanyaan yang tadi ini Pindar nih Pak, sudah ditetapkan Pak. Gitu ya. Jadi menurut Pak Megat, kenapa Pindar ini wajib? Itu sih, dari itu dulu ya. Oke. Pindar itu wajib terkoneksi ke Slick gitu ya, dan setara dengan lembaga jasa keuangan lainnya, bank dan multifinance gitu Pak. Silakan Pak. Oke, jadi memang Sobat Pindar memang ada beberapa faktor kenapa Pindar ini ditetapkan menjadi pelapor Slick. Yang pertama, masyarakat ini yang unbankable itu kan saat ini belum tercatat di Slick, sehingga mereka akan kesulitan Pak untuk mendapat fasilitas pinjaman karena memang belum ada track recordnya, sedangkan lembaga jasa keuangan itu membutuhkan track record dalam melakukan credit scoring yang tadi disampaikan oleh Pak Glenn gitu ya. Jadi memang dengan adanya Slick, masyarakat itu akan tercatat Pak, sehingga untuk data historicalnya akan ada di Slick, sehingga apabila ingin minjam, dia dapat dilakukan scoring kelayakan pendanaannya. Itu yang pertama. Yang kedua, memang tempo dulu kemarin itu ialah kita masih menggunakan untuk penyelenggara hanya bergantung kepada FDC, Fintech Data Center, yang dikelola oleh AFPI. Sedangkan mereka juga butuh source lain selain dari Pindar untuk melakukan scoring terkait dengan kemampuan membayarnya gitu ya. Jadi tidak bisa hanya dari Pindar saja, tapi juga harus dimasukkan aspek dari jasa keuangan lainnya seperti bank, multifinance, sehingga dalam melakukan scoring dan assessment terkait dengan kemampuan membayar itu menjadi holistik dan satu yang penuh gitu ya. Karena itu merupakan ada gap, makanya kita tetapkan dalam POJK 11 tahun 2024 mengenai kewajiban Pindar sebagai pelapor Slick yang dimulai pada 31 Juli 2024 kemarin. Terima kasih Pak Megat. Ini penting sekali nih, bahkan sudah ada POJK-nya, Pindar ini ditetapkan, dan rasanya kenapa Pindar wajib, tadi ya disampaikan Pak Megat, informasi kreditnya jadi lebih luas di semua lembaga jasa keuangan. Begitu ya Pak Megat. Bukan hanya di Pindar aja, kalau dulu Pindar untuk cek histori kreditnya ada di FDC yang bersifat lokal, belum dihubungkan dengan lembaga jasa keuangan lainnya, bank atau multifinance. Nah, kali ini karena sudah menjadi pelapor Slick, otomatis datanya terkait gitu ya. Betul. Ya, jadi semua ini terintegrasi, sehingga rasanya ini menjadi langkah positif ya Pak ya, untuk memperkuat ekosistem digital ya, untuk pembiayaan digital juga gitu ya. Nah, berkaitan dengan scoring nih Pak. Jadi kalau di Slick itu adalah bentuk credit report ya, data mentah, histori, riwayat gitu ya. Nah, ini menjadi tadi Pak Tan menyebutkan kata kunci nilai tambah. Nah, ini Pak, salah satu produk di LPIP atau Biro Kredit adalah scoring gitu ya Pak ya. Nah, Pindar ke Slick Pak. Sebelumnya mungkin LPIP ya, tarik data Slick yang informasi yang dibuat skor adalah berkaitan dengan data perbankan dan data multifinance. Pelapor saat itu Pelapor saat itu. dan sekarang multifinance. Pindar masuk Pak.
kira-kira nilai tambah apa dan ini berkaitan dengan skor kredit dari masyarakat, calon nasabah atau borrower gitu Pak. Silakan Pak. Oke, atas nama asosiasi kami melihat ini langkah sukses dan langkah strategis yang sangat mendukung informasi perkreditan nasional. Ya. Nah, dengan masuknya Pindar berarti akan berdampak dua, kuantitas data, kualitas data. Oke. Kuantitas dan kualitas data ini manfaatnya tentu banyak sekali. Ya. Dengan bertambahnya data dan bertambah kualitas data, maka menjadi seamless proses. Ya. Nah, kita tahu Pindar di Indonesia pendanaannya juga banyak dari lembaga jasa keuangan seperti perbankan dan multi finance. Ya. Nah, dengan bersatunya data ini, akhirnya terintegrasi nih datanya. Menganalisanya bisa lebih transparan, industri akan lebih sehat. Itu yang pertama. Yang kedua tentunya karena kuantitas dan kualitasnya semakin banyak, tentunya bagi kami LPIP bertambahnya data dan meningkatnya kualitas data itu akan meningkatkan akurasi dari credit scoring yang kami buat. Yeah. Yang kedua, itu juga bisa untuk melihat menambahkan faktor behavior. Karena fintech itu boleh dikatakan banyak pengguna Pindar itu kan dari generasi tertentu. Yeah. Di mana generasi yang very open minded di tech, behaviornya beda loh. Dengan menambahkan ini akan menambahkan kekayaan data itu. Jadi tentunya ini mendukung inklusi keuangan. Habis itu juga ini juga untuk fraud detection. Ini banyak sekali manfaatnya Pak Kibi. Jadi kami sangat mendukung sekali sih. Untuk Pindar berjoin sebagai pelapor Slick. Ya, artinya sekarang tadi menyebutkan kuantitas dan kualitas. Nah, kualitas ini tentu saja melekat ke kredit skor dari setiap masyarakat individu gitu ya. Yang mana rasanya ini sudah mulai dikencangkan nih. Untuk sobat Pindar juga kita sampaikan bahwa kita harus membangun skor kredit kita gitu ya. Betul. Ibaratnya kita menjaga reputasi diri sendiri, rasanya kredit scoring yang melekat ke diri sendiri juga harus kita lakukan hal yang sama gitu ya. Karena semua terintegrasi. Ketika kita minjam di Pindar, sobat Pindar terutama yang sudah berinteraksi di Pindar dan teman-teman sobat Pindar yang punya kredit kendaraan bermotor, KPR, kartu kredit dan lain sebagainya, semua tercatat gitu ya. Jadi mungkin sobat Pindar dan audiens kalian mengalami ketika mengajukan kendaraan bermotor gitu ya, wah Pak nggak lolos, bahasanya biasanya nggak lolos biaya checking gitu ya, nggak lolos. Nah sekarang nggak lolos Slick. Nah ini salah satunya adalah ketika memang ada perilaku, tadi Pak Tan juga menyebutkan perilaku yang tidak baik atau memang ada aktivitas yang tidak sehat gitu ya, sengaja tidak bayar di Pindar, ini hati-hati. Ini juga untuk pengajuan kredit, KPR, kendaraan bermotor, itu akan berpengaruh. Karena hidup masih panjang Pak. Betul. Untuk memulai hidup itu pasti akan membutuhkan produk pinjaman. Produk pinjaman untuk fasilitas ke depannya gitu ya. Nah, ini mungkin satu pertanyaan lagi ya untuk masing-masing. Jadi pada saat ini Pak Megat ya, untuk Pak Megat dulu. Jadi ketika industri ini sudah terintegrasi dengan Slick gitu ya. Nah, OJK melakukan fungsi pengawasannya luar biasa. Terima kasih Pak kepada industri ini sehingga industri ini bisa tumbuh sehat, kuat dan sekarang sudah setara dengan lembaga jasa keuangan. Nah, tips dan trik deh, bukan pertanyaan kali ya, kepada masyarakat umum nih Pak. Gimana mereka membangun reputasi mereka di Pindar Pak. Ya, mereka berinteraksi di Pindar, otomatis nanti bank seluruh Indonesia, multi finance seluruh Indonesia bisa melihat perangainya di Pindar gitu ya. Nah, mungkin ada tips untuk para sobat Pindar sekalian Pak. Oke, untuk sobat Pindar mungkin yang pertama, karena Slick ini merupakan basis data untuk kedepannya, tolong bayar secara tepat waktu. Karena kalau Bapak Ibu bayar terlambat, itu akan tercatat track record-nya di dalam Slick. Sehingga apabila Bapak Ibu kedepannya mau mengajukan pinjaman, KPR,
mau pinjaman kredit rumah ataupun pinjaman mobil segala macam, Bapak catat sebagai record kreditnya jelek, mungkin Bapak tidak akan mendapat pinjaman. Jadi tolong bayar secara tepat waktu sehingga track record Bapak terjaga, sehingga Bapak menjadi pribadi yang dinilai baik oleh lembaga jasa keuangan dalam pemberian kredit. Mungkin itu Pak Kibi dari saya. Bayar tepat waktu gitu ya, bangun reputasi kredit gitu ya. Kenali catatan kredit Anda karena itu berpengaruh ke masa depan ketika Anda masyarakat luas itu ingin mengakses pembiayaan yang lebih jauh seperti perbankan, multifinance gitu. Ini sangat berpengaruh ya Pak. Jadi kita harus bangun reputasinya, nanti berpengaruh juga ke skor kredit gitu ya. Betul. Nah untuk Pak Tan, Pak. Jadi mungkin bisa berbagi tips juga dengan pertanyaan yang sama, dan mungkin masyarakat perlu tahu bagaimana saya mengukur kredit saya dan tahu dari mana gitu. Gitu ya Pak. Silakan Pak. Sebenarnya melanjutkan dari Pak Megat, pembiayaan yang lebih jauh berarti pembiayaan yang memberikan nilai ekonomis yang lebih baik. Semakin nilai kredit kita baik, data historis kredit kita baik, maka akses ke produk pembiayaan murah itu lebih terbuka. Jadi kalau mungkin saya garis bawahi bahwa data kredit yang baik itu merupakan paspor kita atau ya semacam SIM kita untuk ke produk-produk pembiayaan yang bisa memberikan nilai ekonomis yang baik kepada Bapak Ibu atau sahabat Pindar. Nah, bagaimana mengecek ya, terus terang banyak yang platform-platform dari anggota asosiasi kami yang bisa dilakukan secara sendiri. Jadi banyak yang melalui aplikasi yang dari anggota Biro Kredit. Jadi silakan aja masuk ke masing-masing dari biro kredit yang terdaftar di Asosiasi Pengelola Informasi Kredit. Coba dilihat kreditnya seperti apa sih. Sekalian juga untuk melihat ada nggak yang lupa bayar. Itu banyak loh. Itu mempengaruhi sekali. Dan behavior seperti ini tuh nantinya biasanya oleh LJK pemberi dana itu menjadi salah satu faktor juga. Ya, terima kasih Pak Tan. Ini rasanya informasinya sangat berguna, tapi karena keterbatasan waktu kita sebenarnya mau ingin ngobrol-ngobrol dan berbagi lagi ke Sobat Pindar nih ya. Bagaimana kita kiat-kiat detail ya membangun reputasi kredit kita, bagaimana menjaga agar kredit kita sehat gitu, dan sehingga kemudian ketika kita ingin akses pendanaan atau pembiayaan lebih luas lagi itu semuanya lancar gitu ya. Karena kredit kita baik, reputasi kita baik, kualitas kita baik. Namun catatan yang tadi disampaikan oleh Pak Megat dan Pak Tan adalah satu ya, kepada Sobat Pindar bahwa gunakan layanan resmi tentu saja nih ya, bayar tepat waktu. Tadi Pak Tan bilang ada yang lupa nih, nggak tahu belum bayar gitu. Kalau kita hutang, Sobat Pindar saya yakin pasti ingat gitu ya untuk dilakukan pembayaran dan bagaimana bentuk tanggung jawab ya terhadap hutang tersebut gitu ya. Kemudian kenali catatan kreditnya. Kemudian dari Pak Tan adalah kredit yang baik adalah paspor. Jadi selayaknya kita berkendara, punya SIM, kita sebagai penduduk kita punya identitas gitu ya. Dan ini ketika kita punya paspor, kredit skor kita baik, akses pembiayaan yang lebih luas pasti terbuka. Gitu. Betul sekali. Dan dapat diakses oleh seluruh Sobat Pindar sekalian. Oke. Rasanya cukup sekian dari kami sesi pada kesempatan hari ini berkaitan dengan Pindar terintegrasi dengan Slick. Sekali lagi Sobat Pindar jaga reputasi mulai hari ini dan jangan lewatkan sesi-sesi berikutnya di agenda live streaming 25 jam bersama API. Ada beberapa materi sesi-sesi yang sangat menarik, tetap stay tune. Tetap di sini dan terima kasih tetap mengikuti podcast ini, streaming ini, dan tentunya terima kasih kepada Bapak-bapak luar biasa narasumber kita pada sesi hari ini, Pak Tan Glan dari APIK ya, Ketua Umum APIK, dan Pak Megat selaku pengawas fintech di OJK. Sekali lagi terima kasih, sehat-sehat selalu kepada Bapak-bapak sekalian. Semoga kita bisa bertemu di lain kesempatan untuk ngobrol-ngobrol lagi, mengedukasi lagi, berbagi lagi gitu ya. Terima kasih, saya akhiri pada audiens sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.